Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Ҳара ҳрылацәажәоит ҳауаажәлар зыргәамҵуа, ргәы иҭыхо азҵаарақәа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсны иахьатәи ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа. Уи алҵразы мҩақәас иҟоузеи? Абри ауп ҳара уахатәи ҳдырраҭара зызку. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, ауаажәларратә палата алахәыла Руслан Ҳашыг, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа Низам Ҳапаҭ, Уанка Џьапуа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Аҳәынҭқарраҟны, аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа анҭышәынтәалам, иара адәахьтәи аӷацәеи аоппонентцәеи рзыҳәангьы аҳәынҭқарра амч кәадахоит, уи зегьы ижәдыруоуп. Аԥсны макьана иахьазы иӷәӷәоу ҳәынҭқаррак еиԥш, нас ашьаҭа ҳаны иамам. Убри аан, нас аибашьра ааилгеижьҭеи, ақырҭцәа рҟынтә ҳхы ҳақәиҭхеижьҭеи, Аԥсны еиуеиԥшым аполитикатә ҭагылазаашьақәа, нас аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьақәа ҟалахьеит, ианҭышәынтәалаз ыҟан аамҭа, маҷк ианыуадаҩыз ыҟан аамҭа. Нас уигьы зегьы ижәдыруеит. Иахьа шәалацәажәар сҭахуп иахьатәи аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, иахьа иҟоу аилибамкаара алҵра азыҳәан мҩақәас иҟоу. Руслан Мкан-иԥа, шәара шәыла ҳалагар сҭахуп ҳаиҿцәажәара. Иҭабуп, хәлабзиақәа иҳахәаԥшуа зегьы. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, ҭагылазаашьа иарбанзаалак 25, мамзаргьы ҳара ҳазхаану аамҭа зегьы еиҿырԥшны иугозар, уи акы излеиԥшым, иахьа даҽакала ихьанҭоуп, ма иахьа адәахьы аҵаа иаҳа иҳаракуп, аполитикатә шоура иаҳа иҳаракхеит ҳәа сызҳәом. Ҳҭагылазаашьа иацы ишыҟаз еиԥш, ҵыԥх ишыҟаз еиԥш, 10 шықәса раԥхьа ишыҟаз еиԥш имҩаԥысуеит ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳанхара-ҳанҵыра, ҳполитикатә ԥсҭазаара уахь иналаҵан. Аха уажәы ҳахыкәшаны изаҳҳәари, ацәажәара шәара ҳзаашәԥхьаз хықәкыла, аполитикатә партиа «Амцахара» иазгәанаҭаз, Жәлар Реизара амҩаԥгара ргәы иҭоу, аиҳабыреи аоппозициаҿ иҟоу аполитикатә партиеи рыбжьара иазгәаҭоу аполитикатә еиҿцәажәарақәа ахьымҩаԥымсо, абри иахьа сгәы иаанагоит, дарбанзаалак Аԥсны лахьынҵа хьаас измоу зегьы гәҭыхас ирымоуп. Нас уи акәша-мыкәша ихьааганы иалацәажәо уаа ыҟоуп, еиҳараӡаҩык ус иҟоуп ҳәа сара агәра згоит. Абри иакәым џьара акы ахылҵра ҳәа хьаа зманы иқәзыргыло ыҟоуп. Еиуеиԥшым акатегориақәа рыла иушар ҟалоит. Аха сызгәаанагарыла акгьы арцыхцыхра аҭахӡам, иарбанзаалак политикатә ус политикатә усны имҩаԥыслароуп, уи акәша-мыкәша амцхә абас аҵәахаҵара, амцхә ашәарҭара аҭаргылара, ашәарҭара ахылҵәаауеит ҳәа алацәажәара имцхәызар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, дарбанзаалак иахьа аполитика иаҿу ауаҩы ибзианы еиликаазароуп иара илеихо амҩа, иара илеихо аполитикатә қәԥара амҩа иахылҿиаауа аҭакԥхықәра, иара дазхазҵо иара иполитикатә партиа иалоу ауаа рҿаԥхьагьы, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа жәытә, аҿатә, уаҵәтәи амш, абарҭ зегьы рҿаԥхьа аҭакԥхықәра зегьы ибзианы еилыркаауеит ҳәа агәра згоит. Убри ала иҳаӡбыроуп зегьы. Имҩаԥырго аизара ду аума, имҩаԥырго ажәлар реизара аума, урҭ зегьы дара иалырхуа аполитикатә форматә қәԥароуп. Аха иалшома убырҭ иалырхуа аформақәа принципла апроблема ӷәӷәа аӡбара? Иалшома, иаҳҳәап, амш азҵаарахь инаргарц иқәдыргыло аӡбара? Иҟоуп ԥҟарак, ауаа, ажәлар, аҳәынҭқарра зланхо аԥҟара иарбану? Уи азакәан, аконституциа акәзар, уи иаҳнаҭо мҩаԥаҳгароуп, уи иаҳнаҭо алшарақәа ҳҿаԥхьа дҵаны иқәҳаргылароуп, уи ҳхы иархәаны инаҳагӡалароуп ҳара ҳполитикатә усура. Ҳара ҳаԥхьа ишьҭоуп абарҭ еиқәаҳԥхьаӡаз нарҷыданы, иреиҳаӡоу политикатә зҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡо апарламент алхрақәа. Ҳара аҳәынҭқарра аиҿкаара асистемаҿ алхра шьаҭас ианазыҟаҳҵа, аҳәынҭқарра ахада хәышықәса ҳәа далаҳхәоит, апарламент хәышықәса ҳәа иалаҳхәоит. Абарҭ роуп нас ҳаԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ҳәа ақәызҵо. Убырҭ ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иаҳнаҭо иахьа амш азҵаараҿы аҳәынҭқарра ахада дхатәгәаԥхарала имаҵура ааныжьра ацара ақәыргылара азҵаара. Иаӡбарц иалшо уи. Ҳара аполитикатә амш азҵаараҿы иқәгылоуп апарламент алхрақәа. Зехь ииасуада аҳәынҭқарратә мчра? Имҩаԥызгода ҳаԥхьа ишьҭоу апарламент алхрақәа? Еиҿызкаауада ари аинститут? Уи иаҵанакуа маҷума иахьа? Убырҭ зегьы, хымԥада, иазхәыцуеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп аполитика иаҿу ауаа, уи иалацәажәо. Ҳара зегьы, даҽазныкгьы исҳәоит, ҳара ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа раҳасабала, изныкымкәан аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩнуҵаҟала еиҿаҳкаахьан аиҳабыреи аоппозициеи рыбжьара аиҿцәажәарақәа. Уи даараӡа иуадаҩын инымҩаԥысуаз аамҭақәа ыҟан, инеидымтәалоз аамҭақәа ыҟан. Уажәы хәыҷык уи ҳазыхынҳәуашәа амҩа ҳақәԥшуеит. Аха абраҟа ҳара иаҳуалԥшьами, ҳара ауаажәлар иҳадрымҵеи, аԥсуа закәан иҳаднамҵои, абри аиҿкаара ҳадуп ҳәа. Ари ҳара ҳнапы ианызар, закәанла иҳақәнагазар, абри ҳазааԥсароуп. Зегьы иазаагатәуп, деиҳабума, маҵураҿы дыҟоума, анапхгараҿ дыҟоума, политикатә партиаҿ дыҟоума. Ари иаанагаӡом аизара иаԥырхагоуп, ма даҽа уск иаԥырхагоуп, мап, урҭ дара рполитикатә зҵаара иалырхыз амҩоуп. Аха уи инаваргыланы, иаҳҭахы-иаҳҭахым, атәылаҿы имҩаԥысуазароуп агәаанагарақәа реибаҳәара, аиҳабыреи аиҵбыреи, аоппозициеи, амчраҿ иҟоу анапхгарауааи реицәажәара. Абри аицәажәара иахьцалак, адунеи аҿы аӡәгьы макьана имхәыцӡацт даҽа мҩак. Мҩак, даҽа ԥышәак ыҟаӡам, ажәа ахаҭыԥан аус зуа. Анцәа иумҳәан, уи ҳара ҳҳәынҭқар аибашьра инҭагылаз аан ажәа ахаҭыԥан ҳара ҳаибашьуан. Уи аибашьра аамҭа акәын, уи акәӡам ҳа ҳазлацәажәо. Ҳара уажә иаҳхәо, аҩнуҵҟатәи аҳәынҭқарратә шьақәгылашьа, аҿиашьа, ишымҩаԥысуа, абри, нас агәынамӡара ыҟами, абри аӡбашьа иамоу акоуп, мҩак ауп, ажәеи, ажәа иахылҿиаауа аиҿцәажәарақәеи, убри ҳхынҳәыроуп. Еилкаауп, иҭабуп, Уанка Елзбар-иԥа, нас Руслан Кан-иԥа ииҳәаз шәаҳаит, азҵаара шықәгылаз шәаҳаит, аиҿцәажәара иҵегь иацҵатәуп, иҵегь ирӷәӷәатәуп, иҳәеит, шәабанӡақәшаҳаҭхоу, насгьы аизыӡырҩра абанӡаҳамоу? Ауаа еицәажәозароуп, еиҿцәажәозароуп, аха нас аганқәа ирҳәогьы раҳауазароуп, хымԥада. Иашоуп, иашоуп. Убри аганахьала. Ҳажәлар иахьа даара аҭакԥхықәра дуӡӡа рымоуп. Адунеи аҿы аҳәынҭқарра ҿыцқәа иаԥызҵақәаз рхыԥхьаӡараҿ ҳауп. Адунеи ҳалахәуп, ҳазалахәқәоу уи аҳәынҭқарра адагьы, аҩыра ҳамоуп, абызшәа ҳамоуп, аҭоурых ҳамоуп, аҭоурых кьазызуа царҭа амам. Ҳара аԥсуаа аԥшыжәла еиԥш ҳаԥсакны адунеи ҳалаԥсоуп. Убырҭ зегьы ҳара уахь иааԥшуеит, анаџьалбеит, аԥсуаа ҳашьцәа аҳәынҭқарра рзышьақәыргыларыма ҳәа. Убри аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿ шәаны иамаӡам, акызаҵәык ауп иамоу, акызаҵәык. Абри ауп рыцҳарас иҟоу. Амҩақәа рацәаны иамазгьы, џьара ҳаҿахаргьы, џьара даҽаџьара ҳаиасуан. Абри амҩа ҳаҷкәынцәа, аиашьара жәлар рыҷкәынцәа ршьа зынҭало амҩоуп. Абри иԥшьоу мҩоуп иара, абри ҳанымҵроуп. Аоппозициақәа ҟамлар ауам. Ара Руслан далацәажәоит, нас аҳәынҭқарратә шьақәгылашьа ари, асовет мчра аныҟазтәи аҳәынҭқарра маховикк ала, партиак ала иҟаз акәӡам ари, партиақәа рацәоуп, азин лоуп дара партиақәа шышьақәгылоу. Аха убри еиԥш зҵаарақәак цәырҵуеит абраҟа, иҟоумҵарда ԥсыхәа аҟамкәан, арахь ҟаҵашьа амамкәан. Вот убырҭ ҳара апартиа анапхгацәа, аҵара змоу ҳамоуп, урҭ ҳрықәгәыӷуеит иҟарҵарц, рҳәоу еиқәыршәаны, аҳәоу еиқәшәашьас иҟои? Аӡә дахнаԥаауеит, аӡә даҵнагоит. Аха урҭ еизааироуп, дара рыхшыҩ бзиа иазаанагароуп. Абри аҳәынҭқарра аҵнамшәа аартә еиԥш иҟалароуп ирыӡбақәо, убома ишыҟоу араҟа? Ара аизара дуқәа аҟаҵара иазин рымоуп, нас. Иҟарҵо зегьы аҳәынҭқарра аҵнамшәа аароуп. абри амҩа зыӡбахә сҳәаз, ԥаса зыӡбахә сҳәаз ҳахымҟьароуп. Амашьынаныҟәцаҩ амашьына мҩа дангылан, уаҩҵас дцонаҵы дцоит, данынҟьа нахыс итормозгьы ихәом, ирульгьы ихәаӡом, ажәлар неиҵәеит. Абри аҩызоуп, абарҭ ауаа ҳара ҳрықәгәыӷуеит. Абарҭ ауаа ҳара ҳрықәгәыӷуеит, абри амҩа ҳазлоу ҳанымҵыртә еиԥш. Уаҟа иҟоуп Арӡынба дуӡӡа ивагылаз аполитикцәа. Урҭ рыхьӡ зысҳәо шәара ижәдыруеит. Урҭ, егьырҭ аҿар игылазгьы ҳрықәгәыӷуеит, ибзиоуп, аха аҽазнык ашьапы нхызшьыз дшҟазан дзыҟалаӡом, убома? Урҭгьы аԥышәа инагӡаҵәҟьа измамгьы ыҟазар ҟалап, аха ироуп урҭгьы. Политика змам ажәлар самԥал зҿам абџьар еиԥшуп. Ҳара ҳрықәгәыӷуеит убырҭ, уажә хәыҷык ишӷыӷку иаҳа, аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа ишӷыӷку, нас уи еилкаауп, изыхҟьақәаз зегьы иаҳдыруа усуп, нас урҭ апартиақәа ргәаанагара анахь-арахь. Абри рыҭыслымтәуп ацәажәарала. Абри иахьагьы ацәажәарақәа ыҟан, ара ауаажәлартә палатаҿгьы ацәажәара ыҟан, ҽаџьарагьы ацәажәарақәа ыҟан, зехьынџьарагьы ирҳәо убриоуп, ирҭыслымтәуп ацәажәарала, аилибакаарала. Убраҟагьы ауаажәлартә палатаҿгьы атәым милаҭ ыҟоуп, аурыс дыҟоуп, ермын дыҟоуп, ара Руслан дшаҳаҭуп. Иҟашәҵозеи, шәызҿу закәызеи ҳәа ҳазҳәогьы ауаа ҟалеит атәымуаа. Ара атәымуаа нхоит, ара апрезидент иаамҭа аанӡа дамухып, аха шьҭахьҟоуп ҳахьцо ҳара. Еиҭахгьы урҭ атәымуаа иҟоу шьҭахьҟа иҳаццоит, еиҭах ԥхьаҟа ҳцо, ари ас аԥсҭазаара ҳзышьақәыргылаӡом ҳара, усҟан аԥсҭазаара ҳазрыцҳахоит, усҟан иаҳку, абри аестафета абраҟ иаҳку, абри изҳаркуа, ишакәым идҳаркуеит, иҳахәаԥшуеит иҟаҳҵо. Ауаҩы дызҿыԥшуа, иеиԥшу, иҿырԥшыга дҟаларц азыҳәан дызҿыԥшуа димазароуп. Ҳара изҿыԥшқәагьы ҳамоуп, аха абри иаҭахымкәаны ажәлар ргәы бжьызхуа аусқәа иаҭахымкәан иҟарҵақәо акык-ҩбак ыҟоуп, уи иазхәыц ҳәа сгәы иаанагоит сара. Сара стәала, аԥсуаа жәлар ракәзар, урҭ аԥсуаа жәлар ирылҵыз роуп, урҭ апартиа иалоу абарҭ ҳара ҳԥызацәа, амҩа бзиак ҳкылганы ҳдырманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Сара абас ауп сгәы ишаанаго, срықәгәыӷуеит. Ас ауп сшықәгәыӷуа. Низам, акыр шықәса ҵуеит, уара Ҭырқәтәылантәи уҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ухынҳәижьҭеи, нас Аԥсны унхоит. Уара угәаанагара еилаҳкаар ҳҭахуп, ушахәаԥшуала, иубома ашәарҭара уаҵәтәи ҳԥеиԥш азыҳәан? Ашәарҭара ҳәа акрыҟоума? Нас амчра еснагь иҟоуп, аоппозициа еснагь иҟоуп, аиҿагылара урҭ, нас рыбжьара аилибамкаарақәа ыҟоуп, аха иахьатәи аҭагылазаашьа, нас ҳазхысқәаз азгәаҭан, иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу азгәаҭан, уаҵәтәи ҳԥеиԥш анырра ҳәа кыр аиур ҟалома, ашәарҭара ҳәа крацума угәаанагарала? Хымԥада иацуп, ишԥацым, уигьы ҳазегьы иаҳдыруеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҳхаҳкааз, анцәа иумҳәан, знык, ҩынтә аҭагылазаашьақәа ҟалеит, ицәгьанагьы ҟалеит, аизарақәа ҟалеит, саҭамзаха хәыҷык, ишԥарҳәо, аимак, аиҿак, аисра аҟынӡагьы инеит, анцәа иумҳәан, есқьынагьы исҳәоит, есқьынагьы иаҳҳәоит. Аӡәы ҳаӷацәагьы ицәаӡам, ус акәӡами, ус руеит, урҭгьы ргәы иахәоит, ҳара шаҟа ҳабзиам, шаҟа ҳаилало, ҳара-ҳара шаҟа апроблема ҳацәырҵуа, дара иааигәаруеит, ус акәӡами? Џьара аҵәы ҳалаҵаны, анцәа иумҳәан, џьара ак ҳахыр, иҽеим ак ҳаларҵар, иаҳҳәап, анцәа иумҳәан, аӡәаӡә, исҳәар сҭахӡам, схаҟынӡагьы иаазгар сҭахӡам, аха убри ианыҟалаз аамҭа, ашак аҭазгьы иаҳҳәап, аӡәк ихызгьы анцәа иумҳәан, анцәа ҳкәихааит, аха ари иаҳҳәаӡом, уаҵәы иаҳԥеиԥшым ҳәа. Абарҭ ҳазегьы иаҳхаҳгаз ибаны, абри ашарҭақәа иаҳхагаз, анцәа дыҟоуп, анцәа ҳаибеит, ибзиан ҳалҵит ҳәа сгәы иаанагоит убас. Убри нахыс, уи иаҭахуп, хымԥада, аполитика аҭахуп, иҟазароуп, аоппозициагьы дыҟазароуп, авласт иҟазароуп, аоппозициа иара итәы иҳәароуп, аиеи, сақәшаҳаҭуп, аха хәыҷык, ишԥарҳәо, анорм ишахәҭоу ажәларгьы игәаҭаны, ажәлар аӡәаӡә, ишԥарҳәо, еиҿамыргылагәан, ашьшьыҳәа анорма амазароуп. Иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа агәра шсыргоит, убриара ишарҭатәроуп. Са, ажәларгьы ишоит, ну, иаха ҳҳәап, ҳара ҭынчны ҳацәоума, ҳамгәырӷәӷәакәа ҳҳәап, да, ҭынчны ҳацәаӡам. Абизнес акризис ыҟоуп, ани апроблема ыҟоуп, убырҭ зегьы ҳхашҭалан, абыржәы иҟоу аҭагылазаашьа ажәлар, ишԥарҳәо, ргәы рнархьуеит, изхәыцуеит, хаас ирымоуп. Ажәлар рыҩнуҵҟа убыс иҟалеит, ҳара ҳхаҭала ҳара иҟаҳҵаз ауп абри, негатив аура ҳәа, абри аура зыхҵоу шәымдыруа, иаҳдыруеит. Негативны иҟоуп, ҳазегьы абас, ишԥарҳәо, ажәлар, ауаҩы, ажәлар, аԥсҭазаара ибзианы ицарц азыҳәан, алҵшәа ҟаларц азыҳәан, позитивно дахәаԥшроуп. Иахьа убас ҳҟалеит, ҳара ҳазегьы негативно ҳахәаԥшуан. Негатив ҳаныҟоу, абас ҳаныҟоу, ҳекономика агәра шьцыргон, економикагьы ҟалаӡом, аусурагьы цаӡом, аусура уургьы уҭаххаӡом, акгьы уҭаххаӡом адунеи, анхарагьы уҭаххаӡом. Аха иаха изыхҟьеи абас, Низам ишуҳәаз ала, нас зегьы негативла ҳахәаԥшуеит уҳәеит, нас уи зегьыҵәҟьа ус иҟамзаргьы, нас уҩыза агәалаҟазаара ыҟоуп ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Абри зыхҟьеи, агәреибамгара зыхҟьеи, абри иҳаԥсыхәои анаҩсангьы? Ҳԥеиԥш бзиахаӡом ҳҳәоит, аха конкретла уара угәаанагарала, егьырҭгьы ҳасасцәа ҳаҭыр зқәу шәгәаанагарала абри ҳԥеиԥш хықәкыла иарбан хырхарҭоу, ҳҳәынҭқарра ахырхарҭақәоу иаҳа изԥырхагахо, шәгәаанагарала, конкретла ҳалацәажәозар? Конкретла иаҳҭахызар, аиаша ҳҭахызар, хәыҷык ҳҽаанаҳкылароуп, шаҟа ҳиашазаргьы ҳҳәап, да, ауаҩы дыниашоу зын-зынла, шаҟа уиашоу, са иаҳҳәап, сиашоуп, апроблема ыҟоуп, иҳаӡбароуп, шаҟа сиашозаргьы, издыруазар, абри сара сахьиашоу, абри аус аӡбаразы саҟа сиашазаргьы иаԥырхагазар, сҽааныскылароуп. Ус акәӡами? Алҵшәа ҟаларц азыҳәан хәыҷык сҽааныскылар, сзыӡырҩроуп, ианаамҭоу, еиҭа ианааилак, аамҭа анааилак, еиҭа исҳәар, еиҭа алҵшәа ҟалоит. Иаха уажәы аполитика саҭамыз, аха са аполитика салаӡам, аха излазбо ала, зехьынџьара хәыҷык ҳаццакуеит ҳәа соуп. Иҳазымхәыцӡакәа, иахьнеиша, ҳажәа ахьнеиша, Facebook уҭалар иҟоу ужәбоит, атәыла ҳарбгоит. Ҳҿы саҭамыз, иҳазымҳәо уа ианаҳҵоит, уа иануҵалак, уи џьаргьы ицаӡом, уа иаанхоит, шышықәса рыла, зегь шыруа иаанхоит. Абра ҳара иаҳҳәар ҟалоит, сара џьара исҳәаны, исҳәар, убра иаанхар ҟалоит, аха иананысҵалак, уа иаанхоит, нас егьи далагоит, егьи аҿалаиҵоит, егьи абарҭ ҳаргьы ҳазегьы хәыҷык ҳарҟәыҵроуп. Ҳара ҳхала ҳхы, ишԥарҳәо, иаҳхьчароуп, иаҳхьчарц азыҳәангьы ҳҽаанаҳкылароуп. Иахьатәи иаҭаху убри хәыҷык аџьабаа аҭахуп, аиеи, аха аҽаанкылара аҭахуп, аизыӡырҩра аҭахуп. Ахатәы интересқәа раасҭа абри аҳәынҭқарратә интересқәа, иара аҳәынҭқарра аинтересқәа хыхь иргылан, убри аума уи уҳәарц? Хымԥада, ажәлар интерес зегьы раԥхьа игылазароуп. Ажәлар ирҭаху аҭынчра рҭахуп. Иаха аҭынчра саҭамыз, аха аҭынчра ҟазҵараны иҟоу, раԥхьаӡа аиҳабыра иҟоу, авласт иҟоу урҭ ракәым, нас ирымҳәои, аоппозициа иҟоу ҳара иаҳа ибзианы иаҳдыруеит ҳәа ус ҳҳәап, да, ицоит аицлабра ҳәа, да, дара рнапаҿы ҳануп. Иахагьы абри аҭагылазаашьа са шсазҵаауазар, абас изыҟалеи ҳәа абри аурыс бызшәа рҳәоз напряженность, ишԥарҳәо, абри аҭагылазаашьа, аџьбара, ну, аибарххара. Аибарххара изхароуда, ҳара ҳауп, раԥхьаӡа игылоуп аиҳабыра, аоппозициа. Убырҭ дара мышкызнык еидтәаланы, макьана еидтәаланы, еимцәажәакәа, еибырымҳәакәа, гәык-ԥсык ала, ҳара ус ҳара иҳаӡбароуп, ҳара иҳамыӡбар изыӡбода? Ҳара ҳаидтәалан ҳаицәажәароуп, ԥсыхәа аӡб. Еидтәалан еицәажәароуп, ԥсыхәа аӡб. Аԥсны наџьнатә аахыс амыҟәмабарақәа нас ахнагахьеит, аха Аԥсны доуҳа ӷәӷәак амазар акәхап, иахьа уажәраанӡагьы аԥсуаа ҳаиқәырханы ҳаазго, аха нас еснагь ҳхы ԥаҳшәоит, ҳаԥхьаҟагьы Анцәа дҳацхраат, аха еснагь нас абри аҭагылазаашьа ӷәӷәақәа ҳара ишаҳҭаху еиԥш ҳрылымҵлар ауеит. Руслан Мкан-иԥа, Низам ииҳәаз шәаҳаит, нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ҳгозар, аҵыхәтәантәи 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса абри аибашьра ааилгеижьҭеи, убарҭ ашықәсқәа иаҳдырбеи, алкаақәа ҟаҳҵама? Ҳара Аԥсны иҳамоуп аинститутқәа. Ҳара урҭ ҳхы иаҳархәаӡом, ҳара ҳхы ҭаҳҵааӡом. Ҳара абри 20 шықәса, 25 шықәса рыла ҳазхысыз амҩа ҭынч, хәҭа-хәҭала аҭҵаара аҭахуп. Арҭ ицәырҵуа, Аԥсны аҩнуҵаҟа ицәырҵуа апроблемақәа зегьы, абырҭ убасҟак иҵаулоуп. Урҭ ахәҭак аҩнуҵҟа иҟоуп, ахәҭак адәахьы иҟоуп. Аӡәгьы имҳәаӡеит, Аԥсны аибашьраҿы аиааира агазар, Аԥсны Урыстәыла иазханаҵазар, акәтаӷь былгьо адунеи аҿы иҟалеит ҳәа. Аибашьра аформақәа зегьы аус руа. Атәым ҳәынҭқаррақәа, Қырҭтәыла, егьырҭ рхатәы интересқәа рымоуп, урҭ аангылараны иҟаӡам. Ҳара ара ԥаса ибҳәеит, Анцәа илԥха ҳамазаат, ҳныхахәқәа рылԥха ҳамазаат, аха уи ажәа ҳәаны агәнаҳа ҟаҳҵар ҟалаӡом. Нас еснагьгьы амҟәыб аӡы аанагаӡом, ахԥышәара аҭахӡам. Анцәа иумҳәан, сара аӡәгьы силабжьаӡом, аха сара уаҩык иаҳасабала схәыцуа, знык ус машәыр дуӡӡа ҳхаламгылакәан ҳалҵит. Даҽазнык ҳхала ҳхы ҭаҳаргылан, Анцәа иџьшьоуп ҳәа ажәлар аиҳараҩык рыԥсы абас рҭынчны, рыԥсы лыргәырҩа иалагеит ауааԥс, еиҭа даҽазнык ҳацәцеит ҳәа. Абас ҳааҟәымҵӡакәан ахәԥышәара, уи агәнаҳа ацзар ҟалоит, агәнаҳа ахылҿиаар ҟалоит. Ауаҩы иахьа дызлаҟоу, анҭыҵгьы аҩнуҵаҟагьы имоу алшарақәа дызлаҟоу, ихала ахәшьара иҭароуп. Убри ибзианы даныҟоу, абри, ну, зқьышықәсала ауаа зхәыцуаз, ҳара иахьа Анцәа ианҳаҭәеишьа, убырҭ зегьы минуҭкала иаҳхашҭит, абри аҩныҵҟатәи ақәԥара, амчра зықәԥара, хадара аԥсҭазааран иҟаҳҵеит. Шәазхәыц, аамҭа 15 шықәса раԥхьа Аԥсны аӡбахә џьара ирҳәар, џьара иркьыԥхьыр, Владимир Агрба Аԥсны аӡбахә адунеи иаҳар, нас аԥсҭазаара сҭахӡам ҳәа иҳәан еиԥш. Шаҟа ҳхаагаз, шаҟа ҳгәаҟыз, аха иахьа зегьы адунеи Анцәа иалихыз ҳахьынтәи илбааз ҳара ҳада аҩ дыҟамызшәа, абри даараӡа ишәарҭоу, ацәырҵрақәа ҳаҩнуҵаҟа иҟоуп. Ҳара, изхысҳәо, абарҭ даҳамҵаар, абарҭ, ацәырҵрақәа иҟоу иашан ахәшьара аҳамҭа хәыҷык ҳхала, ҳхашәарҭара иҭаҳаргылар ҟало. Шәазхәыц, аԥсуа иаԥиҵеит ажәаԥҟа, ахьча илабашьа дазҵаауан ҳәа. Абра, Низан иҳәеит, ак ҟаҳҵарц ҳҭахызар, иаанҳажьп уаҵәы, уаҵәашьҭахь ҩымш-хымш нбжьаҵәы ҳхы ҳазҵаап. Абри ушьҭан ишԥаҟало ҳәа. Абри иаҳнаҭои, сара иснаҭои, сыжәлар ирнаҭои, сҳәынҭқарра ианаҭо ҳәа. Хәыҷык ҳҽырхьшәашәаны, ҳхы ҳазҵааны, абри сара исыдыргылар ишԥаҟалари ҳәа, ҭынчла азхәыцрахь ҳмеисыр, ҳхала ҳхы, ҳаԥсҭазаара, ҳлахьынҵа ҳаруадаҩыр ҳәа сшәо. Аҵыхәтәантәи аамҭа убыс, са схазы еилкаа ҟасҵеит, аԥсуа ҳәамҭа шәеиҟарауаа шәеилахаат, еицәоу шәеираҟаӡам. Абрахь ҳхы ҳмырхароуп, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳажәларраҿы, ҳаҩнуҵаҟаҿы ҳаҭыр зқәу, зажәа ԥхылдоу, абри иҳәан ҳахамҵгыло, ари иҳәан даҳахамҵгыло, ус анцәа ҳҟоумҵан. Ас, абри аныҳәаҿа ҳаҵаҽырбаны иҭахаз ргәалашәара анаҳҳәо, аха аԥсҭазаараҿы амни аполитикатә қәԥара адагь ҟамлар, нас, уи хәыҷык, ҳҳәои ҳхымҩаԥгашьеи еиҿагылар, ну, Анцәагьы иҳанаижьуан. Убри аҟнытәи, сара даҽазныкгьы, уажә хәыҷык исырџьбаразаргьы схала, иџьбароу акгьы збаӡом, ҳамч зқәымхо ҳнапаҿы иҟам акгьы ыҟаӡам. Адунеитә политикатә қәԥара зхала аҵамырхакәан иалҵыз ажәлар рхала амаҵуратә зҵаарақәа рзыҳәан рхы акризис иҭаргылар, уи гәнаҳароуп. Нас, уи ада уаҳагьы, нас, уи ҳаԥсазар ҟалап ус акәзар. Аха аҭоурых уи даҽакоуп иҳанаҳәо, иацтәи аҭоурых. Абри адунеитә политикатә қәԥара анышәҳәа, егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа рҟны аполитикатә еиҿагыларақәа аныҟоу, убырҭ рхы иадырхәо атехнологиақәа роума, амҩақәа роума, абри ҳара нас аԥсуаа маҷк, ҷыдарақәак ҳамами, ҽа менталитетк, убри ҳа ҳҟын, аус абанӡауеи? Акызаҵәык шәасҳәоит аинформациа аганахьала. Ҳара убасҟак ҳакәша-мыкәша, ма ҳа ҳазлахәны имҩаԥысуа убасҟак иатәы ҳамбо ҳҟалеит, ҳааџьоушьаратә еиԥш. Иахьа, Питер, Аҟәа ақалақь адепутатцәеи Питер ақалақь адепутатцәеи, иреиҳау арханаҿы аиқәшаҳаҭра напы аҵарҩуеит. Абри акәын иахьа аԥсуа ԥсҭазаараҿы ихадароу жәабжьны иҟалараны иҟаз. Жәаха-ҽнак, асабша амҽыша аҽны, иара уа Питер акультура министрреи Урыстәыла акультура министрреи аусеицуразы рнапы аҵарҩит. Ари ус есыҽны ҳазышьцыло ахәыц, ианбоу ара аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых аҿы Аԥсны акультура министри Урыстәыла акультура министри ҳусеицура азыҳәан шықәсыктәи, ҩышықәсатәи аплан ҳнапы аҵаҩны, нас. Иара абри ақалақь аҿы, ну, аиҳабыратәи абиԥара иргәалашәоит, аԥхьа абра акинотеатр Аԥсны аҟны, акиносахьа андырбоз аԥсуа темала. Иара убраҟа Питер имҩаԥысит уажәы аԥсышәала Фазиль Искандер иҩымҭа иалхны иҭырхыз Софьичка афильм апремиера ыҟан. Абас ҳара иҳадҳәалоу Аԥсны анҭыҵ убри аҩыза ахҭысқәа мҩаԥысуа, Абра уажәы Низам ишәеиҳәарц илшоит, Ҭырқәтәыла ҳашьцәа еиҿыркаауа аус, Аԥсны аус аԥхьылдаразы, Аԥсны аус азхаҵара азыҳәан. Убри аҩыза аицәажәарақәа цо. Ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳазҿуи, абри азхаҳҵар ҳҭахуп ҳәа, амш азҵаарахь иқәдыргылар, Аԥснынтәи инеиуа, иааиуа ажәабжь закәытә жәабжьи? Абас хәыҷык ҳхы ҳазҵаап, адәахьынтә ҳхы ҳахәаԥшып, ҳҭоурых ҳахәаԥшып, Цанҵәарах аҭоурых ҳазхәыцып, Нарҭаа рҭоурых ҳазхәыцып, иаҳхаҳгахьоу ҳхала ҳашәҟәыҩҩцәа иаԥырҵаз ҳрызхәыцып, аԥсуа жәаԥҟақәа ирҳәо ҳазхәыцып. Убысҟан зегьы рҭыԥаҿ игылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сызҵаара ҳазыхынҳәыр сҭахын, Уанка Елызбар-иԥа, абри нас, Руслан Кан-иԥа ииҳәаз ахшыҩҵак инамаданы, зҵаара сызцәырҵит, абри адунеитә аҳәынҭқарра дуқәа рҟын рхы шымҩаԥырго, иаҳҳәап, убас абра Аԥсны аԥсуаа ҳа ҳашмаҷу азгәаҭан, ҳара ҳхәыцшьа азгәаҭан, ҳҵасқәа, ҳменталитет азгәаҭан, иауама абра ҳа ҳҟын? Шәгәы ишԥаанаго? Сара аполитикцәа исықәгәыӷуеит, аха абри ҳара ҳаԥсуарагь сақәгәыӷуеит, адоуҳагьы сақәгәыӷуеит. Аԥсуа санаҭала имоуп. Анцәа усыҳәа, усыҳәа иҳәеит, аха ухы ахәҳәагьы иҳәеит рҳәеит. Ҳара абра Руслан ишиҳәаз еиԥш, ҳаззыԥшыша усқәа рацәаны иҟоуп, ҳара ҳабацәа инрыжьт, ҳабдуцәа инрыжьт, уи еимакуп иара Нарҭааха, Кавказ еимакуп, аха ароуп иаҳа иашьагәыҭаны ахәышҭаара амца ахьыҟоу. Уаҟа аеҵәа кыдызԥаауаз Нарҭаа Сасрыҟәа назлоу рҳәоу ианеиқәымшәа, ран лдоуҳагьы анышә иагеит, даргьы анышә иагеит, иахьа рҳаԥшьаԥҽыхақәа ԥшаауеит араҟа. Ҳара абарҭ абаҟа ҳаргылоит, баша игылоушәа, зегьы акы интерес ҳамамшәа, Тамшь игылоу абаҟагьы аҿҿаҳәа ицәажәоит. Уи лнапы шьҭыхны аԥҳәыс лкасы ҽкны, уи аӷа иахь иурхаргьы ицәажәоит, уажәы ажәтәы ҳҭагылазаашьаҿгьы ицәажәоит иара, шәҽааншәкыл ҳәоуп иаҳәо. Аԥҳәыс иахьа шаҟа даҳҭахузеи аԥҳәыс, иҳамоуп ҳара ус еиԥш иҟоу, урҭ ражәа иаҳҭахуп ҳара. Ахҟа зыбжьаз ҩыџьа аԥҳәыс днеин данаабжьагыла лкасы шкны, ахҟа зыбжьаз рыхҟа рыбжьырхуан, уи ада уи аԥҳәыс илыдҳәалақәаз рацәан, зегьы салагом, салага хара сагоит, уи ус. Иара ҳбираҟ ахаҭагьы иҳәақәо ыҟоуп ара. Абри анапы иану, иахьа ҳхы ҳархәар амаӡам, анапы иану. Анапы иану аӷа иахь ухы урхоит, аха иахьа ҳхы хәыҷык, иџьаџьан исҳәо саҭамзар, аха хәыҷык ҳхы ҳахоушәа збоит иахьа. Убри ҳахәаԥшыр ауеит ҳара. Аӷа ииҭаху ҳаҿушәа збоит сара, ҳамаҳәо еиқәымшәа иаргьы. Амни дыззыԥшу убри ауп иара. Ибжьы мгошәа иҳаҳауеит, аха уажәы абрагь ус саҳаит информациаҿ. Аԥыза-министрс иҟарҵаз Ҟарҟарашвили иоуп ҳәа уи ҳақәын, ҳаимшьуазар акәхап, аха ҳаззыԥшышақәа рацәаны иҳамоуп. Еиҭахгьы абыргцәа иҳамоуп, ҳрыхәаԥшыргьы ауеит. Уи уахь иаҳабо акгьы изеицәаҳаӡеи уахь иаабақәаз иҟазҵо адемократиа иашамкәа ахрыхәара иҟоуп. Адемократиа ҩ-варианткны иҟоуп адемократиа. Ибзианы ухы урхәар уннархо, амала ақьаад илаҳәаны, ибааԥсны илаҳәаны ухы урхәар уқәнагоит. Иугославиа инаркны Шьамтәыланӡа, аибашьра ааит, иаазгаз сара стәала, адемократиа иацаҟьоуп ари уара. Ҳара аибашьра ҳаилганы ҳаҟоушәаҵәҟьа иаҳҳәар, иашамзар ҟалап, макьана ҳаӷа иҳамоу 40-тә ҳаиҳауп. 40-тә шҳаиҳау еиԥш, 40-тәгьы ҽакалагьы идырра ауп. Ҳара ҳхыԥхьаӡара зламаҷу ала, ҳара ҳамаанеи, ҳдырреи, ҳаидгылареи ҳалнамгар, ҳара анкьа иҳахьызгьы ҳахьыр ауеит ҳара. Ҳара ҳнапалагьы зынгьы ақырҭуа ҳҳәынҭқарра иаҳҭахьеит. Ҳара амала аԥызацәа дуқәа ҳалиаауан, иахьагьы иҳамоуп, рыххь згеит. Ҳамыд-Беи Чачба иҟаиҵазгьы ҳгәалаҳаршәароуп ҳара, Кавказ ықәыӡәӡәааны амҳаџьырра ианагоз, Қьеч Рашьыҭ еиԥш иҟоу Аԥсны ахы-аҵыхәа ауаанагақәа, ирыдыртәалан аус рӡуан урҭ, имангьы убра дцеит иникыларц азыҳәа, уи азыҳәа имаагылушьеит, дара цеит, аха зегьы убарҭ ҳԥызацәа ирыбзианы акәзаалак абра ҳгәаӷь шынхаз, убри ихылҵыз ҳауп ҳара. Уи аҟынтә ҳаззыԥшыша рацәаӡаны иҟоуп ара, ҳаззыԥшыша абыргцәагьы ҳамоуп, аҭоурыхгьы ҳамоуп, ҳара еиқәҳамырхар ҽаӡәы ҳшеиқәмырхогьы аадыруазароуп. Аидгылара заҵәоуп ҳаиқәзырхо, аидгылара. Уи хык ҳаизҭахәыцны, ҿык ҳаизҭацәажәо ҟанаҵом апартиа. Апартиа сҳәама, нақәа иҟоу, аха аӷьырак, аиҳаракы иашаны ихәыцроуп. Абри Арӡынба зуасхыр шьҭеиҵаз, жәларык рхы зқәырҵаз анацәа ргәаҵәымӷ жьакца ыҟоуп, ахәра ануп. Абри ахәра иазбзиоу ахәшә ҳаԥшаауазароуп ҳара. Аха џьара-џьара уаныԥшлак ахәшә иазбзиоу акәӡамкәа ихзымџьыџькаауагьы ҳаналацәажәақәа ыҟоуп ҳама. Абри ауп арыцҳара шыҟасҵо. Ҩ-ганк ргәаанагара анеиқәымшәо, ҩ-ганк анеиҿагыло, ицәырҵуеит абжьаҟазацәа. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа жәлар рдипломатиаҿы абжьаҟазацәа рроль ҳаракын, уи жәдыруеит. Уажәы Нас, ижәдыруеит, иаку Аԥсни апарламенти ажәалагала ҟарҵеит, амчреи аоппозициеи рыбжьара ибжьаҟазарц, аха аоппозициа уи ажәалагала мап ацәыркит. Шәара шәгәанала, Аԥсны иҟоума, ҳауаажәлар рҿы иҟоума амчрақәа абри абжьаҟазара рылшартә еиԥш? Анцәа иумҳәан, ари аҩыза амиссиа мҩаԥызгарц изықәнаго ауаа аҟам ҳәа азхәыцра мацара, уи шәарҭароуп аҳәынҭқарра азыҳәан. Иҟоуп ауаа, ҳара ҳазхаҭарнаку иахьа ауаажәларратә палатаҿы, уи хықәкыла убри аус иазааԥсо, аишцәажәарақәа, ауаажәларратә оппозициа еиҳабыра ирымацара акәым, егьырҭ ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы аимак-аиҿак уи даараӡа ибзиоуп, уи амҩа, ииашоу амҩа аԥшаароуп хықәкыс иамоу аимак-аиҿак, убыс аус азызуа акомиссиа ыҟоуп, уи анапхгара иҭоит Сократ Рач-иԥа Џьынџьолиа. Иара абри жәтәи аамҭазы, мызкык, ҩымз инапы инкыланы уи аус азиуан. Уажәы хәыҷык иааԥхьбашәа иҟоуп аҭагылазаашьа, аха зегьы еилыркаауеит ибзианы, иахьа аҳәынҭқарра аиҳабы апарламент аҿы данықәгылозгьы иҳәеит, иаҳа дшадгыло ауаажәларратә палата аԥышәагьы ари иадҵазарц шбзиоу. Сара агәра ганы сыҟоуп, аполитикатә партиақәа аоппозициаҿы иҟоу, уи ахеидкыла иалоу ауаа, урҭгьы уи ишадгыло, Сократ Рач-иԥа напхгара ззиуа абри агәыԥ, хымԥада, аусура иацнаҵароуп, иацнамҵарадагьы уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳара зегьы ӷбак ҳаицҭоуп, ара аахәмарра аӡәгьы азин имаӡам, иадҵахоит, избан акәзар, иҳәатәуп, агха рацәа шыҟоу, инагӡам шырацәоу аиҳабыра аганахь. Иахьа уи аҳәынҭқарра аиҳабгьы имӡаӡомызт, иҳәон, иҟарҵарц ирҭахыз, ирықәымҿиаз, апроблемақәа зцу. Ҳарҭ зегьы ҳәатәуп, иаартуп. Иара аоппозициа аиҳабыра радԥхьалара, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы, абжьы аиҳабыра ҿыц ианеиҿыркаауаз иҟарҵарц ирҭахыз ахы ирзалмыршеит ҳәа иаартны иҳарҳәаз. Аха уи раԥхьа иҵегь иалагазҭгьы иҵегь лацәшәахарц ҟалон. Ирыгхазгьы ҳәатәуп. Џьара ара ԥаса иажәа иалаиҵан иҳәеит, аиҿцәажәара закәи уи? Уара акы иугу уҳәароуп, акгьы игу иҳәароуп, еиқәызаҳаҭны, џьара акы еизкылсроуп. Акәымзар, иарбан политикатә қәԥароу аҭӡамц ҳаԥхьа иҳаргылозар? Хымԥада, сара уи агәра згоит, уи ада ԥсыхәас ҳамам, зегьы бзианы ишеилыркаауа. Кызаҵәык сара аҵыхәтәантәи исаҳауа аинформациа аҟынтәи, џьара убри ҳаԥхьа ишьҭоу апарламент алхрақәагьы, Леонид Лакербаиа аҳәамҭа ҟаиҵеит, сара уахь схала сырхәӡом, снеиӡом, зегьы идсырдырыр сҭахуп ҳәа. Иҽеиӡам. Ҳара абас еиԥш иҟоу аԥышәа змоу ауаа, абри ажәытә аԥсуаа ишыҟарҵоз еиԥш, агәра дыргатәуп, дара иаҳҭахым ҳәа ирҳәо акәӡам аус злоу. Ажәлар ирҭахуп, аҳәынҭқарра иаҭахуп, иахьа шәара шәеиԥш иҟоу ауаа аԥышәа змоу апарламент ахь рхы дырхароуп ҳәа. Иҳәатәуп, абри раԥхьатәи апарламент аамҭа анынҵәа, 95 рзы алхрақәа аныҟаз аҩбатәи ааԥхьаразы, убысҟан раԥхьатәи апарламент аҟынтә еиҳараҩык мап ацәыркит апарламент ахь ацара. Убырҭ ҳрықәшаҳаҭымхар акәын, мап ацәыркра ҳамур акәын. Аҳәынҭқарра иҵегь иаҭахуп аусура. Арҭ анагӡаратәи азакәанԥҵаратәи амчрақәа еиҟараны еиҿиароуп ҳәа, ари ауаажәлар иҳагхазоуп усҟан. Уажәгьы уи ҳагҳмыжьроуп. Сара усазҵаауазар, иахьа зегь раасҭа ихадароу иӷәӷәоу апарламент ҳҭахуп. Апарламент, иахьа амцахарагьы аоппозициаҿы иҟоу иқәдыргыло азҵаарақәа, урҭ зегьы азакәан аҿы иануп, иуӡбаша, аӡбашьа амҩақәа уа иануп. Избан акәзар, апрезидент изҵаара уӡбар уҭахызар, иахьуӡбауа аконституциа иануп, апарламент иаӡбарц алшоит. Убри аҟынтәи аиҿцәажәара амҩа, ҳаԥхьа ишьҭоу аполитикатә амҩа, ари апарламент алхра, ҳара зегьы абри аҭыԥантәи алхрақәа рҿы иҟарҵаз, аиҵбацәа зегьы изҭахыз зегьы аполитикахь еихеит ҳәа акәымкәан, зԥышәа ыҟоу, ажәлар аус, аҳәынҭқарра аус иазааԥсахьоу ауаа ирыдгылатәуп, агәра дыргаратәуп алхра аҽалархәра шаҭаху. Абри аԥаса зны 91 рзыҳәан аԥсуаа зегьы ҳҽааизыркәкәаны апарламент шалҳхыз еиԥш, абри алҳамхар абыржәы. иреиӷьу аԥсуа ҳәынҭқарра иазааԥсоу, аԥышәа змоу ауаа апарламент ахь илаҳамхар, баша цәажәароуп ҳазҿу. Ишьҭихԥшылап, уа иуҳәон саҭамыз, иуӷәӷәоу уҳәеит, аха ицқьоу иацуҵар сҭахуп. Иуӷәӷәоу ицқьоу. Дыӷәӷәоуп, аха дыцқьамзар? Хымԥада. Уи, абас ала иалхтәуп, аҳамҭа. Сара сгәы иаанагоит. Изыбзоурада уи, саҭашәымҵан, урҭ алызхуа зусҭцәада? Ажәлар роуп. Дыӷәӷәоуп, дыӷәӷәам, дыцқьоуп, дыцқьам. Иазусҭцәада зыбжьы зҭиуа? Ажәлар акәӡами? Ҳазлеибамдыруа ҳәагьы ыҟаӡам. Абра дыршьит рыцҳара, Ремзик ҳәан, Чирикба дыжәдыруазар ҟалон, иҳәамҭак уара агазеҭ аҟны саԥхьон, дыԥсхьеит рыцҳа. Аполитикцәа ракәӡам, акандидатцәа ракәӡам иаҵахо, ажәлар роуп, иҳәеит ус лхрак аҿы. Усҟан иаҵахо дара ракәӡам, ҳауп иаҵахо. Убри аҟынтәын хылагь дыӷәӷәазароуп жәаҳәарада, аха ишьҭахь цқьазар ауп уаҳама, ус еиԥш иаҳцәыҟалақәахьеит. Ус еиԥш иаҳцәыҟалахьеит уаҳама. Абри март азы иҟалараны иҟоу даара иахәаԥштәуп. Уи уа аргәыбзыӷрақәа ҟалозар акәхап, уи иаҳбацам иҟоу, уи иҽеимҭароуп, даԥсны дыҟазар, далихуа, иаԥсам, са стәы иакәзар, далаҳамхроуп уаҳама. Абри ауп ҳа ҳҿызхуа, ҳа ҳцаԥхо убри ауп. Парламент роуп, аиҳабыра роуп, ицқьоу неироуп, убраҟа ахшыҩ змоу ицқьоу, ихатә бизнес иман дхамароуп уахь. Уаҳама. Ажәлар ҽыӡгас иҟаҵаны, ихатә бизнес иман днеины, бжеиқәа бжьашла еиԥш, изнапыкала ажәлар рус ҟаиҵо, изнапыкала ихатә усқәа ҟаиҵо, ибыжьгангьы ҟаиҵо, имыцхәынгьы ҟаиҵо, уи амла иҽеиркаауа ҳҳәаӡом, аха ари шьҭа аԥышәа иҳамоу ҳазхоит, 23 шықәса рыҩныҵҟа уи ус иҟамлароуп аԥхьаҟа. Усоуп са сгәы ишаанаго. Низам, уара угәаанагара абри ҳазлацәажәо азҵаара азыҳәан. Уи сақәшаҳаҭуп ирҳәаз, шаҟа иааҳәны иагьаҿны иаҳаиуа ажәлар, сара есқьынагь ажәлар рыхьӡала исҳәоит, шаҟа аполитик уа инеиуа, шаҟа иаҳҳәап, ииашамкәа ус шаҟа иуо, иааҳәны ажәлар раахәо. Шаҟа иҽеим ҟаиҵо, иааҳәны ажәлар, иахьагьы ҳазыргәаҟуа саҭамыз хәыҷык абри, убриоума иахьагьы аҭагылазаашьа иҟоу, абри аимак-аиҿак иҳамоу абри апроблемақәа ҳазегьы, иаха истатистикала ажәлар ҳразҵаар, истатистика ҳразҵаар, иаха шаҟаҩы иҭынчны иаҳҳәап, да, убри аҵыхәтәантәи иҟаз аҭагылазаашьа аҵыхәала шаҟа, уаҵәтәи аԥеиԥш рзыҳәан шаҟа ҳразҵаар аҭак, са агәра згоит, даара инегативны аҭак ҳауеит. Избан акәзар, аҭагылазаашьа иҟоу абри зегьы ажәлар ирԥырхагахоит, иааҳәны дара иаархәоит. Аусура цаӡом, абизнес иҟалаӡом, економика, економис иҟалаӡом, аҵара ибзиан ицаӡом, ҳхәыҷқәа, абри сара убас агәра ганы сыҟоуп, абри иҟоу аҭагылазаашьа зегьы негативны абри иҳамҳәои, амашәырқәа ҟалоит, амма абарҭ зегьы иадҳәалоуп агәра згар сҭахуп, зегьы иадҳәалоуп абарҭ зегьы. Аҳәаақәымшәара. Аҳәаақәымшәара зехьынџьара негативны инеиуеит. Ҳара ҳаидгыланы ишахәҭоу, ибзианы аус ааур, ибзианы аус ааур, адунеи зехьынџьара иахьынӡанаӡааӡо егьырҭ ҳәынҭқаррақәагьы пату ҳақәырҵон. Ҳаҩныҵҟа ҳусқәагьы ибзиахоит. Шаҟа ҳаҩныҵҟа ҳусқәа шаҟа ибзиахо, убри ара ҳара иаха иаҳҭаху абри ҳҳәынҭқарра хәыҷы ашьапы иқәымгыларц макьана ишахәҭоу, аха ашьапгьы иқәгылон. Аус злалаго ажәа лоуп, зегьы ижәдыруеит, аха сара хықәкыла сызлацәажәарц исҭаху ажәа краҵанакуеит, ажурналист иажәа. Абри аамҭа уадаҩқәа рааны ажурналист иажәа ароль иахьа нас убри ахышәҳәаауеи? Шәара, Руслан Мкан-иԥа, шәхатәы канал шәымоуп, еицырдыруа журналиступ, ажурналистцәа реидгыла шәахагылоуп. Ара иҟаӡам аамҭа, иахьа ажәа ҳаҭыр ақәымҵар ҟалоит, уаҵәы иҵегь уазхәыцып. Ажәа еснагь иԥшьоуп, уи ажәа ламысла аус адулатәуп. Дарбанзаалак аполитик ииҳәаз ажәа, ииҳәаз агәаанагара, имҩаԥигаз аус ишиашоу, абжа амхны иара ихаҭа изеилымкаауа, изаҳауа иҵегьы рхы ивуго акәымкәан, аиаша шиашоу. Ҳара мчы заҵәык ауп иҳамаз аибашьраан, аиаша адунеи арҳара. Иахьа аҩнуҵҟа абжәы хәыҷык аибарххара ыҟоуп ҳәа, иахьагьы акоуп проблема, мҩас хәшәыс иҟоу аиаша. Доусы ииҳәо, игәы иаанаго, ииԥхьаӡо. Шаҟа абри амҽхак ииашаны ирҭбааны ауаа рҿынӡа инеиуа, ауаа ироуеит алшара, ииашоу аилкаа аҟаҵара, алкаа аҟаҵара. Иахьа иабанӡаҳалшо убри? Иҳалшароуп. Иахьа шәара, убри иахьатәи аицәажәараҿгьы ауаажәларратә палатаҿ иҳәан, Иаҭахуп еиуеиԥшым аинформациатә площадкақәа, аинформациатә еиҿкаарақәа доусы ииҭаху апроблема алацәажәара. Уи дара, сара иахьа схы иҭашәан ҳәа акәым, аҳәынҭқарра ҵакы змоу, апроблема ҵакы змоу, ажәлари рзыҳәан аинтерес змоу, апроблема агәҭыха змоу, аҳәатәы змоу, аҳәашьа иақәшәо, арҭ зегьы уаҩыза алшара рзаԥҵатәуп. Уи аҳәынҭқарратә амилаҭтә телехәаԥшра, уи аҭакԥхықәра хадоуп. Егьырҭ зегьы, уи знапы алаку, ҳаргьы уи амҩа ҳақәныҟәозароуп. Араҟа абри, ну, иԥшьоу аус, иԥшьоу ахәырбӷьыц ухы иаурхәозаргьы, ҩынтә-хынтә уара аполитик иҿы иашаны уеилыскаам ҳәа уиазҵааргьы, иҵегьы ҳаԥхылздо усоуп, избан акәзар, аинформациа аӡәгьы азин имаӡам ауаҩы ажәлар рҿынӡа анеира аԥырхагахара азыҟаҵара. Убри аҟынтәи абра ԥшьашәара шәҿы имҩаԥысуа, дара иарбанзаалакгьы, сара сеигәырӷьоит, иахьа аполитикатә партиақәа акьыԥхьи ателехәаԥшреи рыҿцәажәара, урҭ рыла ауаажәлар рцәажәара аформақәа ирԥшааз. Лассы-лассы иҟарҵо апресс-конференциақәа. Ари зегь раасҭа уаҩы дзеигәырӷьо ҳара иқәҳаргылоз азҵаарақәан, ари ҳара амаҵазаауеит, аӡәгьы уажә сара агәра ганы сыҟоуп, исҳәо иашамзар уаҵәы аҭак сиҭар ҟалоит. Аӡәы иахьа Аԥсны аполитика иадҳәало, аекономика иадҳәало, акультура иадҳәало џьара пресс-конференциак мҩаԥиго, уск еиҿикааны, акьыԥхь аусзуҩцәа ихамҵгылеит, уи иажәабжь ажәлар рҟынӡа инарымгеит ҳәа. Ари ачымазара ҳхаҳгахьеит, ари аетап ҳахысхьеит. Насгьы, хымԥада, ҳара ҳажәлар, ҳауаажәлар рмаҷра ҳасабны иахьынӡалшо, ну, аполитикатә партиақәа иҭрыжьуа акьыԥхь аҿы аус умуазар, аҳәынҭқарраҿ иахьаԥшым акьыԥхь аҿы аус зуа зегьы, ҳара зегьы анҭыҵ ҳгылоуп, ҳара зымаҵ аауа аиҳабыреи аоппозициеи ракәӡам, ҳара зегь зымаҵ аауа ҳаԥхьацәеи, ҳахәаԥшцәеи, ҳажәлари, ҳҳәынҭқарреи роуп. Араҟа зегьы ҳаиқәышаҳаҭны еилаҳкаауеит ҳәа агәра згоит. Ажурналист иажәа ауаа еиднакылар ауеит, ауаа еиҿанаргыларгьы алшоит. Уажәшьҭа ҳаамҭа маҷхеит зынӡа, убри азыҳәан аефир хсыркәшоит. Абри ҳаиҿцәажәара алкаа ҟашәҵарц сҭахуп, иааркьаҿӡаны шәгәаанагарақәа. Руслан Мқанба. Сара агәра згоит, ажәа ҟәыш аԥыжәара шаго, насгьы абри ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа иацхылҿиаарц зылшо аиҿцәажәарақәа, ихылҿиаарц зылшо аизарақәа, егьырҭ еиуеиԥшым даҽа ҩаӡарак ахь ҳнаргоит ҳәа. Шьҭахьҟа ацара азин ҳамаӡам, аӡәгьы уаҩы алшарагьы ҳаиҭом. Низам? Саргьы агәра згоит, аоппозициагьы иҟоуп, ҳашьцәа иҟәышны зыԥсадгьыл бзиа збоз зегьы, иҟоу аҭагылазаашьа ргәгьы шырнархуа авласт аҿгьы иҟоуп. Саргьы абри ҳазҭало ашықәс ҿыц инақәыршәаны, ажәларгьы даргьы ргәрагьы ҳгоит. Абас аимак-аиҿак иаанкыланы, абри ааиуа ашықәс ҿыц ҳазегьы ҳамчқәа еибыҭаны, иаҳҭаху, ҳгәы иҭоу зегьы шаҟа еиқәымшәаргьы, џьара мҩак, џьарак ҳаидгыланы, ҳаидгылап ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Убри ажәлар абыржәы иҟоу абри негативный, абри, иаҳҳәап, иҽеим абри аҭагылазаашьа еидгыланы, ибзиоу ачаи ахь иаиргап ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Срыҳәаргьы сҭахуп, абас ихәмарны, сыхәмарныгьы исҳәоит, абри ашықәс ҿыц ҳанҭалуа, аоппозициа иҟоу амцахароума, аруаоума, авласт иҟоума, зны убас стол бзиак ҟаҵаны, еибаныҳәо Анцәа абри ҳирбаат, ҳаԥсуаа еидгыланы, еивагыланы, абригьы убыс Анцәа ҳиоуп, убри иҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп, иҟарҵар ҳзыҳәан сиурпризхоит, ҳазегьы ҳусқәа бзиахоит ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Анцәа иҳәаат. Владимир Занҭариа џьара ҩымҭак рсаԥхьахьеит, Аԥсны ахаангьы аполитикатә шатлақәа еиҿасуан иҳәеит. Аполитикатә шатлақәа аԥхьаҟагьы еиҿасраны иҟоуп араҟа. Аха ҳара ҳажәлар урҭ зегьы ириааиуеит. Амала са сызрыҳәо убри ауп, ус иҟоу зегьы ажәа аҟынтә иалагоит. Убри аҟынтәны, джурналистума, дышәҟәыҩҩума, ҽаӡәума, ажәа ирҭан дцәажәама, рҿы иаԥшны ицәажәарц азыҳәа срыҳәоит уаҳама. Ауаҩ иаҳаҭыр мларҟәыкәа, апрезидент иоума, даҽаӡәума, амардуан аҵаҟа иҵатәаны ашьымаҭәа ҟазҵо иоума, аҳаҭыр лабарҟәы ҟамҵакәаны ҳҿы-ҳаԥшны ҳцәажәар, абри иааирак ҳәа исыԥхьаӡо сара, ус иҟарҵароуп ажәлар. Иацтәи амши уаҵәтәи еснагь еидҳәалоуп. Исҭаху, исҳәарц исҭаху, зҭоурых згәаламшәо, аҭоурых анырҵагам, алкаақәа ҟазымҵо ажәлар, нас аԥеиԥш бзиа роуам. Сара ус ҳара уи аҩыза ҳхы иадаҳкылар сҭахӡам, Аԥсны аҵеицәа аибашьраан ршьа зкарҭәаз, ҳаԥсадгьыл алахьынҵа бзиа аиоурцоуп, ҳгәыӷлап, убыс иҟалоит ҳәа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Амин.